Sungnogoi tongo Bubagra no Tipra o kaisa kotor platung mani ya golam chin Tiprasa area hindi once area hindi kaisa belai jangjal klai laija o jora wa sara Tripura gnangai Bubagra berai nai techubasu khai tongo lukurong no same mo heke tini dina phai sobai kham Magroomni desi village mo Magroomni desi village akatola bai prai 150 km hai hasal hai phanna Bubagra thania bo kunuya bo tini phai sobai kha chin Tiprasa dofarona hamjagai chuasu khaina bagai Magroomni Tiprasa rok Bubagra no hamya jora o manoi belai ke hamjak laikha te tongthok laikha tangi hingke Bubagra hai kono montri minister rok tak jora tei Magroomni desi village hai kun amo hai bolong jaga kono waisa ban phai banaya ko te berai phaya ko ke Bubagra no poila mo hai ke phai na phaimani gai jong kha khaya Bubagra te bayo kolok ke kin Tiprasa nam te ke nai tongtho te hamjangmari tongtho hambai ani video sajak ke share khaidi te sabo khaidi channel subscribe khaidi hambai।